Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Hey, koman i lé ? Dakor, bin, nou démar in ti kuizine. Nou démar la kuizine, alor ? Ouais. É kosa ou fé zordi la ? Bin, zordi, mi sa fé bronz dé troi poulé. Koman ? Fé bronz dé troi poulé, bronzé. Ah, fé bronzé, bin, alor ? Sa sé konm bann mi sa la si la plaz la, fé bronz azot. Ah bon ? Mé sé bann poulé la, i fo pa dan luil pou èt bronzé. Ah, dakor, la, bin la, nou va mèt marmit la, la, mi démar, bin, lé poulé antié, alor, lé poulé, in ? Antié, mi rouzi ali. Ouais. Apré, mi dékoup. Ouais. Mi prépar son ti zépis, mi larg dedan, kui avèk, mizoté apré. Lé bon, la. Sé sa, vit sa. Bin, ala la, lo karo, lo karo. In karo poulé ? Poulé, bin. Karo poulé. Sa, sé pa lo non in moun, sa. Karo poulé, non ? Ah, karo. Hein, nana karo poulé. Non, la, sé karo. Julie, hein, sa va èt Julie, non ? Julie, Julie, ou koné pa lo karo poulé, ou ? Mé karo poulé, té la. Ah, bin, sèrtènman, i doi égzisté mèm. Eh ben, si la mienne, c'est toi aussi, alors. Éloigné. Ah, ou fé zoignon. Ben oui, je fais les oignons et la mi lès éplushir pou lé volay. Pou lé volay. Développement durable, rien ne se jette, tout se récupère. D'accord. Voilà. Voilà, ou lé pa ankor abiyé, ou la, ou la, pas du tout. Maman, la, nou lé an mod trankil, hein. Là, on fait un petit peu de cuisine, nou avans in ti pé dan lé zétap é talèr, nou sera fin pré pou la soiré. D'accord, parce que ce soir, on a pas mal de personnes. Oui, et puis nous avons aussi ce soir le plaisir d'accueillir l'association des Miss Élégance. Ouais. Hein, donc, ben, nou va voir in ti pé an koi i konsist é nou va voir in ti pé, ben, nou va rankontr lé kandida, nou va rankontr in pé lé pèrsone ki antour sé kandida-la. Nou nora in ti prézantasion, eh bien, de cette future élection, manifestation, hein. D'accord, ok. Donc voilà, on va découvrir tout ça ensemble et dans le plaisir de faire la cuisine aussi avec Calix et Bernard ce soir. En même temps. Et Bernard, parce que Bernard n'est pas arrivé encore, hein. Il n'est pas encore arrivé. Calix, Bernard, la sort tout seul ce soir, là ? Non, la sort tout seul, là ? Non, lé bon, amoin, konm moin, moin lé a la retrèt, moin na lo tan. Eh, je m'habille après. Habille après. Ben, travay dabor. Bon, la, mèt karo poulé, ou la, alor ? Karo poulé, la. Karo poulé. Kisa ? Kisa ? Kari poulé, sé karo poulé. In karo, in karo, i vé dir plizièr poulé. Karo poulé. Ben, ben. Hein, voilà, voilà, hein. En tout cas, fé in ti koukou a tout mon bann kamarad i apèl Karo, kari poulé. Koukou, kari poulé, bann moutousa, atann, nou néna vira poulé, tout lé bann moutousa, Nou néna moutousa poulé osi. Oui. Moutia poulé. Eh, akoz ou ri ? Non, parske poulé, néna, ben, sa lo non de moun, sa ? Bien sûr. Alor. Voilà, voilà, voilà. Alor, mésyé Coindin, arèt in pé, hein ? Oui, arèt, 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 hein. Kosa ou fé avèk sa, la ? Eh, sa la mon bol. Ah, sa la mon bol. Oui, mi vien donn éplushir mon bann volay, mon bann poulé. Ah, dakor, alor, alé. Julie, eh, ah, ou la ? É ou la patronn télé ? Ah, moin la patronn. Ah, moin lo boss. Ah, ou lo boss. Ah, moin lo boss. Mé ou na la karir pou sa. Ah, j'ai la carrure pour la femme boss, hein. Sé laz la. Mé bon. Bon, bon, mé Calix, nou atann Bernard, kan li arivé, pou fé son ri kantoné. Sa i ariv, li va fé, ben. Hein, é ou sa fé out poulé. Poulé, apré, moin na dé ti bout lo foi, dézièm, sa mod, i fé in ti pé, fé fars in pé demoun. Ah, dakor, alor, hein, nou va komans in ti pé bonèr parske nou atann banna. É nou sra pa tousèl osi parske nou néna osi in orkès ki lé la se soir. Lorkès se soir, mi koné pa, moin. Avèk Cécile Vicard, Baptiste, oh, avèk lé zansien. Oui, ouais, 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 avèk in akordéonis osi. Dakor. É avèk lé Miss, nou nora osi dé zot ki viendront fé in maloya. Dakor. Se soir. Mé Jean-Claude, ouais, ou koné, si ou di amoin akordéon, mèm ou koné pa dansé, mèm pa anvi dansé, mèt lakordéon, ou dans, ouais. Ou mèt touzour zoignon ? Ben oui. Ouais. Alors, une fois que ma fine lavé mes oignons, que ma la fine tir la po dési, mi mèt mes oignons dan lo pou évité de pleurer. Ah bon ? Sa, sé mon astis. Mi lav bien mes oignons, apré mi mèt azot tranpé dan lo é mi koup mes oignons. De cette façon, Sa, sé pou Calix, sa ? Sé pou Calix, sé pou son roti. Dakor, alor. Ben, bon, voilà. Sa, voilà. Hein ? É lo roti, li sava, la ? Parti, la. Parti, la. Ouais. Hein ? Ah, lé sinp, la. Lé sinp. Ouais. Li fé antié, ou alor ? Li fé antié, normalman, la. Fo mèt bonpé d'luil, omoin, kan i rouzi, i rouzi tout la parti. Ouais, ouais. Mé nou sa pa gaspiy 1 lit de luil pou dé ti volay la. Ouais, lé bon, la. I èm pa gaspiyaz. Ouais, dakor, la. Mé bon, bin, OK, sé konmsa, alor. Pa de problèm, Jean-Claude. Nou atann Bernard arivé talèr, sé son... Oui, oui. Ah, ou fars talèr. Talèr, mé sé pa de la rigolad, in. Ah non, non, ni rigol an mèm tan, mé nou fars pa. Mé bon, OK, voilà. Apré, i paré ke néna in ti rougay zakaki isi aswar. Ah, sa, sé Bernard, bin oui. Li va oir koman Bernard i fé son ti rougay zakaki, in. Oui, oui, oui. É bon, alor, épi apré, la, la sèn, tout lé pré, la, in. Ah oui, la, lé pré, la. Tout lé kalé, pou ke se soir, néna in ti lanbians. Nou resoi tout le moun dan lord, koi. Voilà, ouais, mé bon, ouais. OK, alor. Bin, lé bon, OK, Jean-Claude. Alé. OK, alé, mé la, sa ou ? Fini laba, pi fini isi, moin. Mé bon, OK. Sé la. Eh bin, la, fé demann si sé ou ki fé la kuizine se soir. Mé mi jur. É sété koi sa ? Non, moin, mi fé pa la kuizine. Moin, mi èd Calix, in, parske, bon, bin, la, li lé tousèl é pou pouvoir avansé, bin, mi donn ali in ti kou d'min, koi. Ah, dakor. Donk voilà, la kuizine, mi va lésé se soir a Calix é a Bernard. Lé bon. Mé kom Calix, bin, li la bezoin d'avansé, donk mi donn ali in ti kou d'min, koi. Lé bon, alor. Donk voilà. OK. In ? Lé bon, lé bon, lé bon. Dé bal, dé bal de... Pa dol, sé pa dol. Ah, sé pa dol ? Bin, la mèr bril ali. Ah. Bin, lé bon, alor. Ou yèm fé pa dol la, ou ? Eh, mi di pa sé sa, moin. Mi fé, moin, défoi. Moin, fé avèk, mi fé, solman mi mèt in pé la pomad si moin. Ouais. Bin, solèy i kui amoin tro, pourtan moin lé noir, in. Mé mi bronz, mi bronz ankor. Ah bon ? Bin. Eh, Calix, vien, ou la vi, ou la vi mon fasad laba ? Ah, bin, té, bin, eh, sa mèm le koulèr fasad kréol, in. Ah, ou la vi ? Le gri, le blan, le zone, oranz, zone, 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 mé koman i apèl sa, an frans ? Eh, sé in zone pay. Zone, zone pur. Koman ? Voilà, in zone pur. Ouais, ouais. Ouais, bin, i doi avoir in ot non, in. Mé sa, sé le koulèr kaz kréol lontan. Ah, ouais, ouais. Eh, ou, bin, ou, épi, nou la fé la sèn osi, ou la vi koman la sèn lé oranz mintnan. Sa lé zoli, bin. Voilà. Mé la koulèr k'i fo, bin, eh, ou fé pa kaz kréol isi, ou ? Bin, mi fé kaz kréol isi. Ou fé in pé la kaz kréol, ma vi la fé dé koté mon kaz la. Ah. Mèm pa in moi é dmi, mi oi banna mèt karo la. Ah, sa i vit sa, ou koné, 20 an apré la, in, i sifi, in. La routine, la min lé la. Voilà. La min, la tèt lé la. Ah, mé tout la tèt lé la. Bin, dé zoli ti kaz, in. Ah. Demoun i pas, di amoin, té, kisa fé sa ? La di, li oi pano kaz kréol. Mi di, eh bin, devoir Jean-Claude Coindin, la gran matin, in boug di amoin, bin, Jean-Claude fé sa pou moin. Ah. Bin. Mé bon, alor, OK. Alé. La, ou dékoup. Ou la fé rovnir ali zis in ti pé, la, ou la fé rouzir solman, la. Rouzir ali, in ti pé d'sèl solman. In, in. Apré la, mi sa mèt, mi larg ali. É la, kosa ou la mèt dedan konmsa la ? Zoignon, lay, le tin. Ouais. Poiv, poiv. Mé sé in roti mèm sa, alor ? Sa, roti, bin la, oui. Ouais, sé roti koman i lé ? Zoli, son roti, in. In, zoli. Ah ouais, ah oui. Ouais, bien. Bin. Ah bon ? É la, sa fé la kui in ti pé dedan apré, alor ? In ? Sa lès ali kui apré. Bin, apré, mi zot ali mèt in ti pé dolo, moin fé le ji. Ouais. É sa, sa i vit sa, bann poulé konmsa la. Ah, mé sa poulé, sa i vit sa. Ouais. Sa pa poulé bisiklèt sa. Poulé bisiklèt. Alé, bin, sa in ti koukou bann poulé bisiklèt la, la. Mi koné pa kisa lé poulé bisiklèt. Ou koné pa ? Non. Bann lékip Balga, bann laba Madagaskar, ah, i apèl poulé bisiklèt. Bin, koukou lé poulé bisiklèt, bizou azot. Bin, nou rogard par rapor a la salaison, pou voir si lé sifizan ou pa, koi. Ouais, dakor, alor, OK. Atann in ti linstan, lé bon, son roti la. Bin. In ? Ah, sa, roti vit fé, sa. N'est-ce pas ? Vit fé, in ? Ce soir, nous mangeons vraiment cuit. Nou manz kui, sé sa. Ouais. Comme dit François. Bon, nou komans bonèr, in ? Ah, bin, nou komans to pou pouvoir ansuit, Kèl sa, ou bat lo foi la, alor ? Bin, moulin la tonm an pann. Moulin tonm an pann ? Koi pa lizine kann, kan moulin i tonm an pann, i fèrm. In. Bin, nou, nou aktiv touzour, nou. Ti moulin tonm an pann. Non, pa, bin la, avèk sa, sa pli vit pou lo foi. Donk sa, sa fé in ti fars avèk sa, in ? Bin, sa fars in ti pé avèk sa. Sa fars in ti pé, donk lo foi avèk zézié, in ? Zézié. Donk ladan, lé mélanzé la, lo foi. In, in. La, sé lo foi solman, zézié. Zézié, Julie la fine ashé. Fine mèt o frigo. Ou la mixé, Julie ? Ah oui, la mixé. Ou la mixé ? La mixé. La mixé. Bin. La mixé. Voilà. In ? Donk, mé apré, kan i mèt zézié avèk lo foi, i fé doub mix. Doub mix. Ah bon. Double mix. É la, ladan, kosa ou sa mèt konmsa la ? Bin la, in ti pé lo tin, in ti pé lay, zoignon, ouais, zoignon vèr, pèrsi. Ouais. Fo rovnir, rovnir, rovnir. Ou mèt pa miskad, Si, si, zirof, miskad. Zirof é miskad, in ? Lé dé. Sèl, poiv osi, in ti pé. Sèl, poiv, oui. Sèl, poiv, oui. Oui. In. É sé tou, pou fé rovnir ali solman konmsa ? Sé tou, li lé in pé konm la form in sivé, li, mé solman la. Fo tourn ali, tourn ali, tourn ali. É le vin osi, rajout alor ? Ti gout le vin, la. In ti koukou a out bofrèr ki, li, i fé sa fars. Jean-Jacques, Jean-Jacques, li, bin, san vin. Li fars san vin. Li fars san vin, li la di, li mèt pa de vin dan la fars. Mèt pa, li, bin. Amoin, mi mèt. Anou osi, nou aprann dopi tanti, fo mèt in ti pé. Bin, sé pou sa moin la pran pou ou in vin royal. Bin, sa mèm lé bon, sa mèm. Ouais, nou fé pa la pub pou vin royal, parske lé tradisionèl, se vin, in. Non, mé, dopi lontan, sa mèm nou mèt dan sivé. Voilà. Bon, i fo pa, sé é le gou lé bon. Évantuèlman, sa ti vé voir, mé dizon ke sé fé pou fèr nout sivé, nout fars. Apré la, nou tout, i di aou, kan ou la fé in kari, ou la mèt de vin, lalkol la, i vant in pé, sa mèm, sa va. In ? Lé pa pou soul anou. Lé pa pou soulé, in, lé bon. Bin, mi lès tout bann zépis préparé. Voilà. In, apré, mi rovien. Julie, banna pankor arivé la, pa pèrsone ankor la. Bin non. Mèm Bernard, ki normalman devé arivé bonèr, pankor arivé. In ? Oh, sa va, on est dans les temps. On est dans les temps. Mais oui. In ? Voilà, donk nou atann ankor lorkès de Baptiste et Cécile Ducap. Tout à fait. Il y a aussi, ah oui, il y a aussi Baptiste et Cécile ke lé la osi avèk nou se soir. Oui, voilà, ils sont pas tout seuls parce qu'il y a d'autres personnes aussi avec nous, hein. Oui, il y a aussi un groupe de maloya, d'après ce que m'a compris, hein. Voilà. Ah, la pou pran la koulèr, la. Sa i pran la koulèr, ti vé ? Bin, non, pa sivé, roti. Ah, ou roti, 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 roti. In ? La, ou na sis poulé la, alor. Sis poulé, bin. Ouais. Marmit la, i égzis pou li. I égzis. Bin. Ouais. Gingn ki manz 30 pèrsone avèk sa ? É in ti pé de ri kantoné a koté. Ah, bin, de ri kantoné, sa, tout le moun i pran in ti bout volay, volay, voilà. Ouais. Sé tout bann mislin i manz pa bonpé, i vé pa grosi. Ah, dakor. Bin, pou rod létaz pou zot. Ah. Gard si dan fon, bann bèf la, na in pé de lé. Bin, dan fon la, na sheval. Ah, sheval la, sheval la, poin de lé. Ah, oulala, alé. Bon, mé la, sa ou fé kui ali, alor, fini ali, alor, in ? Lé bon. Lé bon, in ? Bin. Rapèl anou, tout sa nou mèt dedan, la. Nou la fé rovnir le poulé. É apré, antié. É apré, nou la dékoupé. Ma rouzi ali. Ouais. Ma larg in ti pé de sèl. Ma dékoupé. É kan ma dékoupé la, ma mèt mèm pa in demi volay dedan, apré ma larg tout zoignon, zoignon prèsk antié, sa. Ouais, ouais. Lay, zoignon antié, ouais, pou fé la sos. Le tin osi, le tin, ouais, é poiv. Ouais. Sé tou. Sé tou. An plis de sa, zirof, rien. Zirof, non, non. Non, la, normal alor, in, normal. La, mi lès le ji mont dan la viann, sa, lété lintérièr la, pa gingn bien rouzi la. Ouais. Li sis in pé le ji la, apré, bin, li pran le gou. Bin, lé bon, alor. É in instan, apré, nou va fé fars, in. La fars, apré. La di aou, i ramas pa mantèr isi, in, fé pa de fars isi, in. Ah, i fars pa isi. Fars pa isi, in. Bin, bin. Eh ben, bienvenue. Merci. Ouais, zot lé bien abiyé pou in bazar labou. Hein ? Eh ben, mi èspèr ke zot pié lé prop. Oui. Lé prop. Oui. Dakor, alor, ben, ékout, mi lès azot rantré. Merci. Hein ? Mé bon, alé, alon. Bonsoir. Bonsoir. Koman sa va ? Bien, ou mèm ? Sa va, ben, ah, ou sé madam, sèl ki dirij é ki aranj tout. Oui. Sé bon, hein ? In pé konm ou. In ti pé konm moin. Voilà. Moin, mi déranj plito. Anfin, lézot i di sa. Mé non, nou déranj pou myé aranjé. Ah bon, dakor. Donk, mi déranj lé konsians, moin, pa tro parèy, mé prèsk parèy. Prèsk parèy. Donk, ah, ou sé ? Virginie. Virginie, lé bon, ben, an tou ka, bienvenue isi mèm Bassin Labou, hein. Merci, merci pour l'accueil. Voilà, hein, é ben, nou sava komansé. Nou la déza komansé in ti pé la kuizine avèk Calix. Bernard va ataké dan in ti instan, épi apré, nou va voir azot tout au long de cette soirée. Ok, ça marche. Défilé avèk nou, fé dé tablo. Dé tablo, na dé. Dakor, ma mèm pinso, hein. Mé bon. Bien ésplik azot sé koi. Voilà, voilà, ouais, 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 va bien ésplik, hein, parske de tout fason, nou la pa mèm pintir, mèm, non, sé kékshoz diféran. Diféran, diféran, hein. É apré, dé ti diskision avèk lé miss é lé fitir miss. Lé kandidat, mé dé titré. Voilà. É voilà, in ti pé, ma ramèn dé partenèr osi. Dakor. É voilà, mèt in ti dégustasion pou zot. Lé bon, dakor. Donk, voilà. Nou verra sa dan in ti instan. Alor, nou atann ankor lorkès avèk Cécile Ducap é Baptiste ki va arivé dan in ti instan. Super. É mi lès azot rantré, alor. Ok, merci. Moin oubli mèt ma rob, eskiz amoin. Ah, moin la amenn, navé manzé mini burger, ben, in afèr konmsa. Dé troi ti zafèr, ben. Oui, ah oui, oui, bien sûr. Ben, François, lé ankor pli zoli ke dan télé. Lé ankor pli zoli ke dan télé. Ouais. La fé in bo travay, in, bravo. Sa va bien ? Magnifique. Merci beaucoup. Merci beaucoup. La révolution, elle est magnifique. On aura l'occasion d'apprécier ce soir, alors. Oui, oui, exactement. Merci en tout cas. Alors, Julie, koman i lé ? Ben, bonsoir, ben, ça va super. Ce soir, écoute, ben, ça va super parce que nou lé antouré. Parce qu'on va chez le coiffeur. Oui, aussi, voilà, et parce que nou lé antouré ici de personnes qui sont bien coiffées, bien maquillées. Et parce que c'est la première fois que mi voi aou an blan. Té, mi jur. Hein, kosa la arivé, non ? Oté, ben, ce soir, mi fé honneur à nos invités. D'accord. Hein, nou néna vréman ce soir un panel de personnes. ke lé avèk nou se soir pou la kuizine. Oui. É, ben, osi, sé in moiyin pou fèr konèt le group dé Miss, lé Miss Métis Réunion. Dakor. Donk, mi néna a koté de moin la reprézantant, hein, madame la chef des Miss Métis Réunion. La chef Prince. Ah oui, parce qu'elle mérite bien son nom, hein. Oui. Elle porte très bien ce titre-là. D'accord. Donc, on aura l'occasion tout à l'heure de discuter avec elle et de découvrir un peu cette association. Et puis, bien sûr, nou néna les cuisiniers ce soir avec nous. D'accord. Donc, Calix et Bernard. Et nou néna osi, bien sûr, des groupes de musique. D'accord, ouais. Donc, nou lé très bien entourés ce soir. Ok, ben super. Oui. Alor, hein, moin, sak mi sa fé, sa voir in ti kou Calix é Bernard, hein, puisque comme dans tout bon film cowboy, néna dé pèrsone i porte la pièce, hein. I batay a la fin, hein, néna in mor, hein. Ah ben, i fo... Ouais. Mé se soir, nou va évité sa, hein. Non, non, nou lé shé Kanal Austral, donk na pa sa, hein, na pa sa shé nou, hein. Mi pas devan. Voilà, toujours. I sava banna ? É bon ? Hein, banna, hein, il était une fois dans l'Est, ici, hein, Saint-André. Mé pa dan l'Ouest, hein, Calix. Koman i lé, Bernard ? Lé bien, sa lé bien. Ah, Kanal Austral lé bien. Sa va, sa va. In ti koukou a ki se soir ? Ah, ben, in ti koukou a l'île Maurice, Madagascar, ben, tout domoun i èm La Réunion, partou. Lé bon, alor, ok, ok, alor, ou lé pa tousèl parske nou néna osi avèk nou Calix, hein ? Banna fine toi ou dopi talèr la, parske ou fine komans la kuizine dopi talèr la. Ben oui, ma komans in ti pé, ben. Voilà. Alor, ou la komans par in poulé o roti. Roti. Roti, hein, oui. Avèk in ti fars talèr, mé nou la bien di se soir, pa de sa shé nou, hein. Fars pa, nou. Fars pa, sé pou manzé sa. Dakor, hein, bon, dakor, hein. É nou va voir la fars talèr, parske le poulé, nou la fine vi dopi talèr, hein. Oui. É Bernard, ou koné kosa Bernard sa fé ? Ben, li, moin la vi apépré. Parske défoi, Bernard, li èm pa tro di, li, ben, mé li la fine di amoin, ouais, pa pakèt zèf la, krevèt, tout zafèr, fine mèt dori o fé. Ben, fine di amoin, li, ben, banna va dékouvèr. Alor, Bernard, di nou tout. Bon, ben, se soir, nou sa fé in ri kantoné, in ri kantoné avèk viann, in ri kantoné san viann, parske i paré k'i y a dé jan ki manz pa de la viann osi, donk sé bien. Ouais. Donk, ben, pou le ri kantoné, dé zèf, du janbon, janbon por, hein. Ouais. Oui, avèk krevèt. Ouais. É i y a osi dé ti poi vèr osi. Dakor, ok. Hein, kom sé konzélé, donk, pou la kashèt de poi vèr, parske nou la mark dési, hein, sé pou sa. Oui, voilà, voilà, voilà. Pi i y a lé zoignon vèr mèt dedan. Dakor, hein. Ouais, voilà. Nou vèra sa talèr. É in rougay dakatine osi, hein. É in rougay dakatine. Ouais. É, ou la vi ti marmay lé dési boit dakatine la ? Mé lé sir ke ti marmay la lé pli vié ke moin, mé li lé ankor pli jenn ke moin. Marmay la, la pa pri in ri. Fo nou domann le sekré, hein. Non, tout lé parèy mèm, ben. Pétèt ke Julie i koné. Le Julie, le sekré, sé de manzé dé dakatine. Le sekré, sé ke li lé alman. Ah, li lé alman. Voilà. Dakor, alor, donk, fo èt alman pou viv lontan. Yeux bleus, cheveux blonds. Ah, dakor, alor. Voilà. Pa in rid, hein. Du tout. Voilà, hein. Voilà. Voilà, késtion pozé, moin. Kèl késtion la pozé ? Mé Julie, aswar avèk nou, Miss, li fé parti de Miss, li fé la kuizine avèk nou la. Non, mé an plis, li lé abiyé an blan, mé sa mèm, sa mèm, mé ouais. Ki lot ti zasièt papié, ti zasièt papié. Julie, nou na osi dé sosis ke na kèlkin ki sa fé. Alor, kisa sa fé lé sosis la ? Bonne question. Sa fé lé sosis. Lèv le doi, la pa pèrsone. Ah, il est là, il est là. Sé ou se soir sa fé lé sosis ? Voilà, sé moin. Sosis poulé. Ou koné ankor koman sa fé sa ? Toujour, toujour. Fason kréol mèm, hein, fason métis. Lé bon, alor. Voilà, shanj pa. Ok, alor, ben, lé bon, alor. É pi apré, bon, talèr, nou nora lokazion de prézant in ti pé lé Miss, hein. Mé nou sra pa tousèl parske lé Miss sera akonpagné osi de Fanja Maloya. Fanja. Hein, Fanja. Ah, excusez-moi, il faut l'accent. Oui, non, la leader est là. Juste à côté de moi. Fanja Maloya, hein. Alors, Fanja Maloya, hein, c'est Fleur Maloya. Fleur Maloya, alors c'est pour ça, c'est une fleur d'hibiscus. Oui. Hein ? Ah bon, ankor, ou boi sa ou non ? Ah, moin ? Ah, sa lé tré bon, sa. Sé bon. Le bissap, sé tré bon pou la santé. Ben non, mé sé la flèr d'ibiskus, sé parèy. Ah bon, dakor. Ok, alor, nou nora lokazion osi de reparl de tout sa, parske nou lé pa tousèl pou fé de la mizik se soir. Nou na in mésyé dèrièr laba, li lé antrin protèz son gorz parske li atrap in ti pé froi, hein. Sé sa, ouais. Koman sa va ? Sa va tré bien. Ou la amenn lakordéon ? Eh, koman ? Zamé san ma fiy. Ah, mé bien sir, bien sir, bien sir. Li di in akordéon ? In akordéon. Mé akoz ou di in fiy ? Bah, parske sé konm ma fiy. Mi tien dan mé bra konm ma fiy. Ah, parske mi tien dan out bra, dakor. Konm ma fiy. Eskiz amoin, eskiz amoin. Épi nou na osi la ousa li lé, Baptiste. Yes, Jean-Claude, koman sa va ? Sa va, sa va. Sé gars d'antan. Super bien. Sé gars d'antan. D'antan, reprézanté par Cécile Ducap. Cécile Ducap, a partir de lot koté laba, hein. Eh, nou alé le fon laba, la. La, li antann son voi, hein. Ah, ékout, fo bien komansé par kékshoz, de tout fason, hein. Donk, oui, ben voilà, ben, i fé plézir anou de partaz se moman avèk zot, hein. Ok, alor, ben, nou va pasé dan in instan, hein, pou fé shof in ti pé lanbians se soir, hein, avèk le son du rouleur, le son de la guitare et le son de la voix réunionnaise, via du maloya, via de la chanson créole. Chanson kréol, chanson La Réunion, sirtou. La Réunion. Sé sa, hein. Donk, é lé Miss Métis Réunion, nou nora osi lokazion talèr de voir azot. Eh, out kouronn lé zoli. Mèrsi. Hein ? Oh la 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 la. Julie, ou la vi koman na dé diaman ki briy la-dsi, hein ? Ah oui. Eh, mé lé dé zot kouronn lé trè zoli, hein. Ah, voilà. Non, lé vréman trè zoli, sé diamanté. Atansion, sé sa, ti pèrd sa, hein. Non. Mé sa, sé kouron é tout la, sa pèrd sa, hein. Ah, non, mé ou rogard tro film. Ah, ben, sé konmsa ki fé dé brakaz, hein. Voilà. Très bien. Ben, écoute, pou pa pèrd du tan, sak nou va fèr, hein, sé ke nou va komansé tout de suite la kuizine. Pétèt ke zot nora lokazion de done in ti kou d'min a la kuizine, non ? Nou va éséyé. Zot va éséyé ? Dakor, alor, hein. Mé apré, lé savèr de Nana osi, pétèt, hein, non ? Oui, ah oui, sir, oui. Traiteur ? Traiteur é mini burger, samoussa, é tout bann trik konmsa. Dakor, alor, oui. 06 93 30 56 59, 59, oui. Mé bon, sé ke nou fé la pub pou, dakor, hein. É nou la amenn in ti sirpriz osi. Oui, oui, ben, talèr, nou nora osi lokazion de gouté sèt ti sirpriz la. Oui. Lé bon, hein ? Lé bon, lé bon. Dakor, alor. Oui, avèk plézir. Lé parti, alor. É Miss Belle Femme, deuxième dauphine de Belle Femme Grande Réunion, 2018. Dakor, alor. En tout cas, enchanté d'avoir zot avèk nou ce soir ici dans cette émission, voilà, hein. Ou la koté Coco. Coco, sé ou ki jèr in ti pé, ki shaponn, non ? Ben, nou éséy, nou done in ti kou d'min. Ah, fé atansion, banna i fé pa dé zot. Voilà, pa de bétiz. Ok, alor, ben, lé bon, sa va alor ? Lé parti ? Ok. Hein ? Bon, ben, Bernard, Calix, zot lé pré, sa va alor ? Non, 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 non. Alon, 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 roulé. Alon. Mi janbon, alor. Parske li té koup janbon. Li koup janbon, ah, sa, moin lé antrin dépisté kèl miss li sa gingn fé. Mé mi trouv, on diré li pé fé in miss janbon koup karé. Pou in bon ti ri kantoné. Ah, sa, sé Miss Lav la min ? Oui, voilà, c'est ça, Miss Lav la min. Hygiène avant tout. Oui, avant de cuisiner, au moins, hein. Voilà. Ou mèt de ri su le fé, marmit, konm dan tan lontan, alor. Ben oui, mé la, sé le gaz, moin. Hein, sé le gaz, hein. Mé voilà, voilà. Parske in ri kantoné, kan lé kui konmsa, le ri lé méyèr. Ben, lé pa mèm, si, dan le marmit kouran osi. Ouais. Mé pétèt konmsa. Mé la, ou fé in ti pé diféraman. Konm té fé lontan, sé fé kui de ri vréman su dé flam. Ben voilà. Hein ? Dé flam. Normalman, défoi, i fo alé pli vit, mèt in pé de sèl dedan. Ouais. Hein ? É pou le ri kui pli vit su le gaz. Ouais. Ben. Mé bon, alor. Ok, apré, dan in instan. Dan in instan, nou kit Calix fé sa fars avan. Mé bon, alor. Hein ? Sé bon ? Calix, tout fars avan, sa va ? Ben, la fars, la, i fars pi la. La, i fars pi la. Donk, avèk tout le foi k'ou la fé talèr, avèk lé zézié, k'ou la miksé, tousa, ou la mélanz dedan dé zoignon vèr, pou lé dir, ouais. Oui. Du tin osi, in ti pé. Du tin, in ti pé zirof. Miskad, nou oubli pa. Pa grav. Sé pa grav. In ti pé poiv. Koman sa, ti manine ? Eh, ti manine. Voilà. Sa fé rien, sa fé rien. Sa fé rien, hein. La, li kui dopi 1 èr d'tan, mé solman la. Mé sé, le ti sekré, sé fo tourné. Tourné toultan, toultan, toultan. Ziska kan ou mèt atèr. Hein. Mé la, na dé, troi pèrsone la gouté. Hein. La trouv le sèl lé bon. Moin, mi trouv i mank de sèl, parske moin lé amouré. Mi mèt bonpé de sèl. Moin lé amouré mon kuizine. Out kuizine ? Mon kuizine. Ah bon, dakor, dakor, dakor. Mi konpran, mi konpran, mi konpran, hein. La lé bon, sa mèt atèr la. La lé bon, ya, konmsa. Hein ? La lé bon, ya, alor. Pa de luil i vol anlèr. Sé sa, la gouté, alor ? Ben, moin, se moman, pankor, moin, ma pankor gouté, non, non. Eh, pétèt si ou la gouté, non ? Non, sé pa moin. Ah bon, bien la, si ou la gouté ? Oui, dernié, sé moin. Dernié pou, i mank pa de sèl, tout lé bon. Tout lé bon, alor ? Li la amouré son kuizine, vréman. Dakor, alor, ok, ben voilà, hein. Ah oui, sa koy, donk, lé pa tré konpliké de fèr in fars. Non, non. Enfin, si, in pé, non, nou parl de la fars, non, lé pa difisil, parske la, na in anbalèz. Sa, li lé la, koman i apèl ali ? Blandine. Blandine, hein. Blandine la fé, Blandine di amoin, mi di, si ou oubli in afèr, téléfone Jean-Claude, apré téléfone amoin, domann kosa i mank. Hein. La di amoin, j'ai une bonne mémoire, je suis sportive. Ah bon, dakor, dakor, dakor. Blandine la di sa. Ouais. Bon, alor, ok. Eh, zot la alim de fé, zot ? Oui. Hein ? Oui. Zot la alim de fé, zot ? Oui. Hein. Zot lé sir sa pran de fé la ? Oui, oui. Ah, ouais, ouais, ouais. Sa va, sa va, sa va. Ah ben, la, ou komans par koi pou fé kantoné la ? Ouais, ma komans fé frit lé zèf avan. Fé frité. Fé frité. Fé frité. Oui, ou la fé konm in ti omlèt, voilà, mélanzé, épi ben, ke sèl, in ti pé de sèl, sé bon. In ti pé de sèl solman, hein. Avèk in ti pé zoignon. Voilà. Hein ? Sé tou. Voilà. É apré, ben, kan ou fini sa, ben la, mi fé revnir in ti pé le krevèt. Le krevèt. Ouais. Apré sa, mi sa revnir in ti pé le ti poi, le ti poi vèr la. Vèr la. Ouais. É apré, ben, apré, kan lé paré, mi komans ri kantoné. Voilà. donk, dan lo ri kantoné, ou na dé ti krevèt, ou na dé zèf, ou na du janbon osi, du janbon osi, voilà. Janbon de por, é apré nou pouré mèt osi du janbon de poulé. Voilà, voilà. É ma vi in ti sos laba, sé koi se ti sos la ? La sos kotomili la, la, ah, mèt in ti pé zinzanm, in ti pé sos de poison dedan. Ah bon, sa sé pou aroz lo ri kantoné apré, non ? Ouais, mèt in ti pé dési. Non, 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 non. Bon, alor, OK. Bin, talèr nou va mélanzé, di anou alor. Lé bon. Lé bon, hein ? Pa de problèm. Épi, néna in ti trik la, isi la. Sé in kanar, sa, non ? Hein ? Sé in kanar, sé ou ki fé lo kanar la, alor, hein ? Ti sivé kanar. Ti sivé kanar ? Trankil. Ti sivé kanar tout de suit la, konmsa ? Oui, fason lontan, hein. Ah oui, fason. Bin la, moin la asézone avèk lèd de Bernard, hein. Ouais. San oublié, hein, avèk lèd de Bernard. Lèd de Bernard, hein. Voilà, li la mont amoin lo teknik fason lontan, avèk in ti pé zirof, in ti pé poiv, lo tin, in ti pé lay, avèk de sèl, sé tou. Sé tou. Ma mélanzé avèk koman, moin, lé zépis, i pran bien dedan. Kan ou fé frit, i fé rovnir. É la, sa fé rovnir ali, alor. Voilà, la, sa fé rovnir, moin. Ah, é apré lo vin talèr, alor. Lo vin talèr. Mi oi ke osi, konm Bernard, sé du vin royal dan tan lontan. Oui, ah, touzour, touzour lo ti vin royal. Vin royal, ouais. Ah bin. Voilà, donk, du kou, voilà. Lé la dopi tèlman lontan, lé pli vié ke sa, non ? Oui, oui, oui. Ah oui, mi pans, hein, sirtou moin, oui, dopi vié ke moin. Ah, pli vié ke mon papa osi. Hein, ki désédé pa lontan, mé, bin, mi rapèl, papa, kan té jenn, oui, oui, oui. Té boir kan mèm, hein. Oui, bin, la té boir rienk de vin rouz, sa, té, voilà, avèk modérasion sirtou, hein. Apré, a koté, nou na lo ti rougay sosis, é la, nou na ankor lo tan fé in ti rougay sosis. Oh, rougay sosis poulé, trankil. Alor, prézidan de lasosiasion Métis Réunion 2019. 2019, voilà. Alé avèk nou la, dan sèt émision de kuizine, la, nou nora lokazion de voir. Ah oui, oui. É bin, tout bann mèt la, tout lo moun, tout lo moun i èd, voilà. Konm di banna, li port bien son non, lo komité, hein, sé lo métisaz. Lo métisaz. Donk, shakinn i aport son ti nafèr pou, voilà. Voilà, métisaz dan la kuizine. Voilà, la kuizine osi, sé in dé pli gran égzanp du métisaz rényoné, hein, osi, hein. Ouais. Parske shé nou, i kuizine de tout sort, hein. De tout sort, oui. Kuizine shinoiz, kuizine rényoné, malbar, malgash. Bin, malgash, ah oui, sé tout. Voilà, lo ti romazar. Néna tout lo ti reportaz, moin la vi la dernièr foi, té pa mové sa, hein. Lo ti romazar la. Ah, ti romazar. Mé té gard sa dan télé, ma vi fèm, sa. Ah oui. Nana pou fé dé ti toast, ouais. Hein ? Sé dé toast de fars. Oui, la fars. Hein ? La fars dan in ti morso de pin konmsa. Ah, mé lé gayar sa. Bon, hein ? Toast, nou mèt déor laba. Hein, kèl ti, bin, la, sé lantrak la. Ah, sé lantrak. Lantrak, ouais, dakor. Sé, anou fé toast, nou pran bann ti kaviar, tousa la, la. Fo sa rodé, ou koné sa ? É Madagascar, i èd kaviar. Hein, kan ou parl de lantrak la, mi pé pa ne pa pansé a in gran mésyé ke mi koné bien, hein, rienk parske moin la antann dan radio, Eddy Mitchell. Ah oui. Ah, avèk son fameux morso, L'entracte est terminée. Bye bye. Oui, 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 hein, les chocolats glacés. Oui. Hein, ou té lé gayar, sa, mé sa, sété in bon kok. Bin, la fini, tout sé mizisien konmsa, la pi, lé difisil trouvé, bin. Mé la, nou fé lantrak, nou invit tout lé zan lé la. Ouais. Lo tan lo repa lé fini. Voilà. Nou manz in ti toast, nou boir in kou. Voilà, hein. Bon, lé bon, madam ? I boir koka, tiens. Super. Bin, nou boir koka, hein, néna konzélatèr koka ke limonad la. Ouais, ouais, la kot osi, hein. Pa d'alkol, kot. I fé pa de préférans. Fé pa, non, mé fé pa, koka, la kot, néna. Fé pa la pib, fé pa la pib. Fé pa la pib, fé pa la pib, hein. Alé, nou amenn déor. Ok, alor. Alé. Nou amenn déor, nou fé banna. Ki suit, ki est, machin, qui n'est pas là. Comme d'hab. Comme d'hab. Julie, comme d'hab. Ben oui, hein, comme d'habitude, hein, tu es là. La, si ou fé frit, la fé la. Mi mèt in ti pé dolo dedan. Mi nétoy mon karay tout de suit. É apré, talèr, kan mon karay, kan mi pran. É la, ou razout dé brèd dedan. Ah. Ti morso, i fé in soup la. Fé in soup la. Julie, vien voir. Koman i fé in soup, dites-moi, regard la, dan son karay, la, mèt in ti pé dolo, in ti pé de sèl, sèl shinoi, hein. Voilà, fo mèt in ti pé de viann, in ti pé shanpignon, dé ti légim. Tout sa nou donn in soup shinoiz. Tout à fait. Ah oui. Soup de légim, oui. Hein, soup de légim. Sé bien bon. Fason shinoi, fason kréol ? Ah, fason kréol. Fason kréol, alor. Ok, alor. La, bien apré, kan ou fini tousa, i rès pli ka mélanzé la, alor. Ouais. I rès mélanz in ti pé lo ri laba, épi, ba, lo top apré. Hein ? Oui, donk, bin, voilà, sa va, la. La, i rès anou lé kanar, ékout, i va nou rès lo kanar a terminé é lé sosis, hein, bien sûr, ki sont en train de... Lé bon, lé bon. Super. Lé super bon. Ah oui. Dakor. Sé Blandine ki la fé. Blandine, sé ou ki la fé ? Oui, sé moin avèk mon profésèr. É ou té le profésèr ? Le profésèr laba. Ah oui, mé Calix, sa va, alor ? Voilà. Calix, sa va. Eh ben, en tout cas, merci bien. De rien, pou pa dir momon ke ma fé in fars, mé non. Mé bon, ou la fé in fars. Voilà. Mé pa out momon. Non. Voilà, in fars kréol. Voilà. Voilà, voilà. Épi, Ouais, mé fo ankor, fo bonpé zoignon vèr la, hein. Ah oui, asé. Ouais. La, asé la ? Ah, sa i pé bien, ouais. Pèrsi, mèt pa dan, non, hein. Ah non. Mèt pa pèrsi dan ri kantoné, hein. Hein ? Pèrsi, mèt pa dan ri kantoné, hein. Ah ben, ça dépend du goût des gens, mais en général, non. On va mettre oignon vert. Après, voilà. Même pas, ça dépend. Ben non, dan ri kantoné, non, sé... Sa sé pou le rougay dakatine, hein. Sa sé rougay dakatine, sa, alor. Ouais, du kou, sa, la boutèy de vin la, a koté la, la. Sa sé pou fé le... Sa va fini mèt, voilà. An fèt, Calix la fé sipé kanar. Non, sé pa Calix, sé... Sa fars. Sa fars ansanm, hein. Mé bon, ouais. É sa, donk, sé le rougay dakatine. Ouais. Sa, mèt dedan, na zoignon, na kotomili. Zoignon, kotomili, piman, ti bout zinzanm, tout. Oui, i arèt le tomat, hein. Voilà, i arèt le tomat. Le sèl osi, nou mèt dedan. Le sèl, ben. Voilà, hein. Épi la, koman sa mélanz tout sa konmsa la ? Zoignon vèr osi tout de suite ? Non, zoignon vèr, pa pou li sa, hein. Mi ésplik aou. La, nou sa fé bouyi le tomat. Koman sa fé konmsa mèm la ? Ésplik koman sa fé. Oui, fé bouyi tomat. Dakor. Kan le tomat la fini, mi éplis. Le tomat lé sho. Donk, nou mèt dedan. Ouais. Hein, é nou tourn ali. Apré, tourn, tourn, tourn. Tourn, tourn, tourn. Sé konmsa mèm k'i fé in dakatine, hein. In rougay dakatine. C'est comme ça qu'on fait un rougail dakatine, tout à fait. I fé o fé d'boi osi, dan la, o fé d'boi, tout à fait, on peut faire dan le marmit osi, i fé. Bah, ah, méyèr. Voilà. Mé konmsa, lé pli sinp, hein. Pli sinp. Voilà, hein. Donk, lé dakatine, lé zoignon, in ti pé de pèrsi. Non, pa de pèrsi, in ti pé de kotomili, in ti pé de piman, in ti pé de sèl é in ti pé de zinzanm dedan. Oui. Ou lé shoké. Si, mèt kotomili. Sa, i mèt kotomili dan rougay, machin. Non, mé i mèt kotomili partou, li. Partou ? Partou, i mèt kotomili. Mé sé ou la di mèt ? Hein. Ah, Edwige osi, i èm goté. Alor, Edwige osi, i èm kotomili dan dakatine. Eh, ou va gouté, ou va èmé, ou va roul atèr. Ou i èm pa kotomili ? Ah, mon Dieu, koman sa fé ? Mé bon, sa pa èt kamarad avèk ou, alor. Ah, ben, nou sra kamarad de dot zafèr, alor. Voilà. Mé bon, alor, lé tomat lé antrin bouyi la, la. Parske sé dé tomat pou fé le rougay dakatine. Rougay dakatine, dakor. Rougay dakatine, hein. De lot koté, la, eh, ou fé, on dirait sa pa bonpé, hein ? Ouais, sa alimant, sa va, hein. Ouais, sa va, hein. In ti pé timid, hein. Alor, koman i lé le... La fars. La fars. Lé délisié. Délisié. An plis, mi ador sa, mé la, fransman, lé... Pou moin, sé in promièr. Sé nikel. Ah oui. Parske ou koman la fars ? Konmsa, non. Pèrsone pankor fé pou ou ? Non. Pèrsone pankor fé fars pou ou ? Du tout. Non. Non. Ah bah non, la, non. Mi ador sa an zénéral, mé la, an plis, sé pa sèk. Oui. Ouais, ouais. Non, mé sé vré, hein. Parske défoi, lé in ti pé granilé, tousa. Non, mé la, non. Oui, mé la, non, fransman, lé top. Oui, oui. Voilà, voilà. Excellent. Bah, félicite le chef, hein, parce que... Mé bon, hein. Sa, Calix, sa. Merci beaucoup, Calix. Ça, c'est délicieux, hein ? Très délicieux. Merci. Ok, alors, première dauphine Miss Métis Réunion 2018. Tout à fait. Réunion. Merci beaucoup. Avec nous dans l'émission de cuisine ce soir. Oui, effectivement. D'accord, alors, ok. Merci. I tien tousèl, sa ? Ouais. I fo pa tro bouz la tèt, non ? Non, i fo pa tro, parske sinon sa i tonm. Sinon sa i tonm. I gingn pa dansé èk sa, alor ? Ah non, i gingn pa. Miss Métis Réunion 2018. C'est ça. Hein, donc, venez soutenir les Miss Métis Réunion 2019. Les candidates, oui. Les candidates, oui. À l'élection. Les futures Miss. C'est ça. Voilà. Ok, alors, é ben, la kuizine, alor ? Bah oui, il faut. Ah bon ? Bah, avant d'être une Miss, faut être une femme. Ouais. É lézot, sé Miss sans distinction, sans... Sans critère. Sans critère. C'est ça. Voilà, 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 hein. Sans critère de taille, de poids, d'âge. Voilà. D'accord, alors, ok, alors, ouais, très bien, merci beaucoup. De rien. Hein, mé sa va in ti kou, voilà, t'as causé ça bien. Hein, comment ça va ? Ça va très bien. Tout simplement, bah, l'univers du Miss m'a toujours attirée. Mais j'étais très garçon manqué. Parce que j'ai quatre frères, donc très garçon manqué. Donc je pensais ne pas être assez belle et féminine pour ce genre de concours. D'accord, alors, mais si je suis devant vous, c'est que on peut être tout aussi belle et féminine, donc troquer bien sa paire de baskets contre une paire de talons. D'accord, ok, écoute pas le plus. Oui. D'accord. Et où ? Moi, tout simplement parce que c'est l'univers le plus passionnant que m'a eu, en fait. La mode, ça, oui, la cuisine. Voilà. Ça a toujours été mon rêve, en fait. Ah, ouais, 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 ouais. Et la cuisine ? Aussi, oui. Aussi, hein ? Oui. Vous êtes tout un petit peu cuisinière aussi ? Oui. Avec quatre frères aussi, oui. Oui, moi, oui. À la maison, oui. É ou, kisa i mont an kuizine, momon ? Maman. Maman ? Oui, maman. É sé koi le pla ou fé le mié konmsa ? Franchement, le mieux, je sais pas, mais mi... Soyons modestes. Un peu tout. Enfin, mais mi koné pa si lé bon, mais mi fé tout. Eh, ou la lévé in matin, la gingn in kou d'kong, an révéyan, ou la di konmsa, sa pou Miss. Non, quand même. C'est une passion aussi de défiler, de se maquiller et de venir en talons. Ouais. Kan té pti, té rogard banna marshé diféraman, la, té, banna, ou vé pa dir le mo, mé la fason de marshé, mi sa, èske zot la apri a marshé osi konmsa ? Oui, lors des répétitions, néna Estelle, la première dauphine, i mont anou in ti pé koman défilé, ke la prestans i fo avoir, le konportman. Dakor, OK, mèrsi. Sa va, out kamarad a koté de nou, moin. Hein, bonsoir, bonsoir. Nou lé dan lémision de kuizine, hein, dan lémision de kuizine, la. Oui. Donk, mi sipoz ke ou kuizine bokou. Oui. Dakor, hein. Parske ou pé èt kandidat a Miss Métis Réunion, èt mèr an mèm tan. Eh oui. Dakor. É kuizinièr osi. É kuizinièr an mèm tan. É savoir marshé osi. Exactement. Dakor. Èske déza ariv aou in zour, la, bin, avoir in tik é dan la ri konmsa, marshé konm in Miss ? Ah oui, i ariv défoi. Demoun i gard aou in ti pé diféraman ? Oui, in ti pé. Ah, sa i fé in ti pé lintérésan, sa. Non, pa vré, non. Si, i ariv. I ariv, i ariv. Ah, dakor. Pétèt kèlkin nora in bezoin d'in pé de kouraz, mé pa ditou. Non, aou sé ditou kui. Hein ? Oui, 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 oui. Miss Métis Réunion, koi donn aou lanvi d'èt Miss ? Bah, c'est, mi èm bien fé sa. Ah, ou èm bien fé sa ? Oui. Hein, dakor. Dopi ptit, sa ? Oui, touzour. Mi té pran lé linz ma momon, mi té mèt si moin, mi té fé mon sho. Dakor. Rouz a lèv, oui, makiyaz. Makiyaz é tousa, ou la touzour èm sa. É donk, ou la di k'in zour. É zénéralman, sé ou ki makiy aou, oubien ou fé makiy aou par lézot ? Non, mi makiy amoin, mé lézèrman. Lézèrman. Oui. Ouais, dakor, OK. Hein, bin, an tou ka, bon kouraz osi pou Miss Métis, hein, lé bon. Épi apré, nou sa voir kèlkin la, ah, osi, koman ? Ivana. Ivana, hein, Ivana, hein. É ou la apréann in ti pé sèt éléksion-la, oubien sinon, konm in lèt a la pos, konm ki diré ? Ben non, ben non, ben, toutes les candidates ont leur chance, en fait. On a tous du potentiel, chacune a sa beauté, on représente chacune un très beau métissage, du coup, faut savoir les mettre en valeur, et oui, c'est de l'appréhension, oui. Ah. É ou, koman ou la fé pou ariv dan sèt avantir, parske ou pé apèl sa in avantir, hein ? Oui, ben, en fait, nou lavé vi ke la komité lavé mi in truc, koman dir sa ? In stati sur Facebook. Ouais, ouais. Du coup, ma désid de, ben, de prézant amoin. Ouais. À la merveilleuse nouvelle. Ouais. Ma la u in mésaz d'Estelle pou dir amoin konmsa, ben, vien sign mon kontra parske ma été pri an tan ke, pou reprézant le métisaz. Edwige, tomat lé kui. Bien kui. Bien kui, hein ? La, ou sa mélanzé. A sho konmsa. Ba oui, konmsa. Pa bezoin mèt dan marmit apré, alor. Non, konmsa, i fonn bien dan la katine. Ouais, va shanj in kou de fé, parske... Ay, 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 ay. Voilà, hein. Bernard, ou la bo avan le fé la, la, le fé la, i donn pa paké ditou, hein. Atann sa. Limidité, sa. Limidité. Limidité. Ouais, é la, sa fé vit, hein. Ah oui, la, i pas vit. In instan, la, hein. Ah oui. Ah, la, in instan, ou fé tout sa, alor. Voilà, voilà. Sa va pa tardé, la, non ? Non, non, la, sé rousi ankor in ti pé, mèm, konm la, la. Bon. La katine bien krasé, konmsa, bon, na bonpé de vèr dedan, hein. La natir. La natir dedan. La vèrdir. La vèrdir dan la katine. Ay, ou fé rir, ouais. Ay, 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 ay. Alé, bon, mèt desi, sa la gayé, hein, parti, hein. Ah oui, la, la gayé. Ouais, ouais. Déglasé, dékrout. Dékrout, déglasé. Ah, déglasé, parske dékrouté, la, sé bien, hein. Mé non, dékrout. Hein ? Bon, dékrouté, déglas. Lé pa in jeu de mo, hein. Ben. Gascon, koi. La, ou la rajout sa, la, la. On va mèt in ti pé le tin dedan. In ti pé le tin. Voilà. La, mi sa mèt bann zépis dedan. Voilà. La, mi larg tout suit dedan. Apré, i bril, la. Hein ? Mé non, amoin osi, mi fé konmsi mi koné, moin, la. Ben ouais. Si nou éséy aprann. Voilà. Le gars, i fé in afèr devan nou, la. In ti sivé, in ti sivé, hein ? In ti sivé, ben, in ti sivé kanar. À l'ancienne. Zoignon. Largé, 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 largé. La, sé in ti pé plis. La, sé in ti pé plis sosis. É voilà, sé in ti pé plis sosis. Ah, on t'a vu. Ok. Voilà. Donk la, pou linstan, nou na ke le tin. La, non, rienk le tin èk zoignon. Voilà. Le tin èk zoignon solman, hein. Voilà, voilà. Bien, la, na in bone tékstir, hein. Apré, la, apré, li koné koman li sa fé sa, la. In instan, avan li mèt zépis, sa, sa déglas in ti pé kan fine sèk avèk de vin avan. Ben, é sa déglas in ti pé kan fine sèk avèk de vin avan. Apré, li mèt de lay. Voilà. Lé bon, sé bon. Non, mé li aprann amoin. Non, li mèm la di. Mé sa mèm, konm li la di amoin. Li atann parèy mèm. Li atann. Hein, i tonm parèy. I shanj in ti pé, alor. Voilà, voilà. I shanj in ti pé, hein. Voilà. Hein. La, kan i fé dedan, la, i fé pa, i mèt pa bonèr, la. Ah, oui. Hein ? Koman ou ral sa, ou, la ? Lé zoli. Hein ? Koman ou ral sa, ou ? Ah. Mé pa moin sa, la, mi mèt lo lay dedan. Lay solman sa ? Voilà, lay avèk in ti pé de sèl dedan. Apré, o fur é a mezir, mi rajout. Pi, ma mèt in ti pé osi, hein. Ah bon ? Bin, voilà, voilà. Parske sinon, tout lo moun i gard, la, tout lo moun i gard. Ah oui, bon, mé fo pa dir tout lo sekré non pli. Ah bon ? Apré, tout lo moun i koné mèt zinzanm. Bin oui, bin oui. On mélanz bien. Voilà, mélanz bien. Omoin lo bann... Déza lo sèl dedan, la, hein. Voilà, ma mèt in ti pé. Apré, si fo razouté, mi rajout. Poiv osi, la, mèt in ti pé ? In ti pé de poiv, in ti pé de sèl, in ti pé zirof. Zirof osi, la, mèt in ti pé. Voilà. Pou gingn in ti pé. An fin de kont, konm i fé frit, omoin li gingn in ti pé la koulèr. Ah, donk, ou mèt sa a se nivo-la, alor. Voilà, voilà, a la fin. Konm i fé frit, an fin de kont. Non, mé ou pé romèt a la fin, non, ah, mé non, non. La, sé pou la maséré osi, ou mèt. Voilà, voilà, sé sa. O débi, konm ou koup, ma mélanzé avèk. Voilà. Ma mèt in ti pé de zirof dedan. Ouais, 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 ouais. Bin, voilà. É a kèl moman ou rajout lo vin, la ? La, mi lès ali kui ankor in ti pé lé zépis avan. Apré, mi rajout in ti pé de vin pou déglasé in ti pé. Lé bon, pa de problèm, pa de problèm, sa. Lé mistèr a la mod, hein. Regard lé mistèr laba. Lé mistèr laba. Mistèr ? Mistèr, li la vol ma kouronn. Oté, hein, hein. Ou fé pans amoin bann roi lété, hein, voilà. Lé Amérindiens, voilà, lé Amérindiens. Avan moin lé né, moin té roi. Ou té roi, avan lé né. Ok. Big up Kanal Austral. Sa i port pa malèr. É, ah, ouais. Voilà, kouronn de Miss Métis Réunion. Non, mé li la. Ben, il est pas candidat, donc je pense que ça ira. Ben. Ça ira. Ouais, ouais, il y avait une autorisation. Oui. Oui, oui. Ah, ben, alors, donc, ce soir, on fait la musique en même temps, alors. Ah, tu me surprends comme ça. Je te surprends. Ah, ce soir, on a l'honneur de jouer avec Cécile Ducap et Baptiste. C'est génial. Accompagner les Miss qui dansent, petite chorégraphie, trois petits morceaux, ça va être super sympa, les gars. Kanal Austral, big up, c'est Olivier Rosalie qui vous parle. Et ça va être super sympa, toujours un plaisir de venir ici, Bassin Labou, te voir, vous voir et rencontrer plein d'autres personnes. Je crois que c'est le but de la vie. Alors la, nou sa ral an promié, séga piké. Antretan, la fé rougay sosis. Voilà, voilà. Bah, la pa fé in ti pé mizik, ou fé rougay sosis. Ah, lo ti mizik, an plis, sé sa ki lé bon, hein. Alor, mé tiens, non, sur la table de la... Ladan, ma mèt in ti pé zoignon, ouais, in ti pé lay, zinzanm, ouais, gro piman, tomat, sé tou. É la, fo oublié. Pa oublié zone, parèy, bann mal. Ah, safran. Ah, safran. Oui, oui, voilà, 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 voilà. Ou la vi koman bann zilé zone laba, ou la vi zilé zone laba. Ah. Sé in gro zilé zone, ah, zilé zone, alor. Voilà, voilà, voilà. Ah, voilà, donk, voilà. Bon ti rougay. É lo sivé, lo sivé lé fini, hein. Lo sivé lé bon osi, la. Ah, oui. Konm di, ouais, in ti kou sivé. Parske pandan ke Cécile té antrinn shanté laba, ah, zot la fini, alé. Ou la rajout in ti pé de vin a la fin, in ti pé, voilà. In ti pé de vin a la fin, hein. Regard la koulèr. Dakor, bin, super, alor. Lé bon, la. Allez, mèrsi ankor, Kanal Austral, big up. Lé bon. Mé pa si pou in bon ri kantoné, soi la, alor. Voilà, bin. Hein. Mi vé dir in ti bonjour, in ti bonjour à Kola de l'île Maurice. Ouais. In ti bonjour à Asvin, sa femme, ses enfants. É Kola osi, Kola, sé in mésyé laba, in trè gran mésyé, trè zanti, ki èm bien rogard Kanal Austral. Donk, mi fé ali in gran bonjour, tout sé zanfan, sa fanm é tout. Dakor, alor. Dakor ? Super, alor. Ok ? Ok. Alé. Alé, lé bon. Hein ? Kanik, in ti pé de ri blan, toujour su marmit, sa, alor, hein ? Pou rougay sosis. Bin, dofé Bernard lé danzéré, sa. Dofé Bernard. Bon, la di amoin sonzé, bril pi, fé pi mal. Dakor. Doboi la, i tous pi, li. Eh, moin na rézon, ti kouzin. Ou lé plis fé gaz ke boi, ou ? Non, mi èm doboi, mé famizièr ou vièyi la, hein. Famizièr la fimé doboi la, hein. Lé vré, lo manzé doboi lé bon. Mé apré la, si ou rès lontan, té la, la, li bèz out zié, sa la, lé, ah, lé, oui, mé... Parèy lé pli méyèr. Mé, ah, ou mèt pa linèt ditou. Eh, ankor dan 10 an, pou mi mèt linèt. Pou mèt linèt. Bin. Bin, nora 80. Mé bon, Julie, hein, ou la vi ke Calix, sa, son linèt. Mé na pa bezoin linèt, li di aou, la di aou, atann ankor 10 an. Ah ! Li na linèt, mi koné sé koi son sekré. Sé koi linèt, tout sekré ? Moin, non, sé kontak, non, lé zié blé. Non, non, moin na zié vèr, moin, ou oi pa la nuit. Moin na zié vèr, bin. Zié blé, bo zié, hein. Zié bo zié, hein. Hein ? Julie, son larm i koul, lové. Alor. Kan ou koz sa, moin, lé vèr mèm, kan i koul lé vèr mèm. Ah, la, in ti pé blé, la, bin, la, in ti pé blé, la. Kan i plèr konmsa, sé in ti pé blé, la. Non, sé, bin, mi koné pa lo sekré, la poin sekré, sa, non, bin, sé konmsa, sé lizièn de vi, pourvi ke désik i vien pa dan zié, apré boush zié. Bin, ou koz konmsa, ou, mé gard Jean-Claude la, ziska lé, li lé parèy. Ou kan ou gard son foto, kan li di, néna in ti kaz i vann 50 000 éro, li lé parèy mèm, té. Dopi li na 14 an, dopi li na 14 an. Mé li lé parèy, marmay, si boit la kantine. Oui. Hein, mi pran pa lé, té. Ah, oh là là. Eh, sa sé bann malbar, sa. Malbar, sa. Eh, vièyi pa, hein ? Alor. Ou la fine vi koman i fé ri kantoné ? Oui. Ou koné ? Oui. Mé ou koné pa la métod Koé ? Non, anfin, la métod Bernard, excusez-moi. Ou vé voir la métod Bernard ? Mé vien, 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 alon, alon, alon. Alon voir la métod Bernard. Hein ? Koman i fé son ri kantoné ? Parske Bernard, tout la fine préparé la, hein ? É la, sa tourn. Sé pré. I apèl sa tourn marmit. Oui. À ne pas confondre avec tourner de riz, Di konmsa ? Tourn de riz, sé sa, hein ? Oui, sé sa, tourn de riz kari. Voilà, très bien. Alor, Bernard, sa i ariv, bon, la, ma mèt in ti pé de ri. Fo pran in pé lo fon avan, hein. Non, mé parske Bernard, ou koné ke, épi, mi vé dir, néna in pé i manz pa pork, néna in pé i manz pa poulé, néna in pé i manz pa... Non, mé la, nou mèt pa. Néna in pé i manz tout, hein. Voilà. É sé bien présizé osi, hein. La, nou mèt solman dé zèf avèk in ti pé sos de poison. Ah ouais. Non, mé parske mi la pa konpri, sé ke Bernard, la, hein, li détès lo siav. Li vé pa antann parlé de siav. Donk, li mèt sos de poison la. Li ranplas par in ot trik. Voilà, hein. Ou la di momon, hein. Eh bon. Hein ? Bernard, li manz pa de siav. Ok. Julie, par kont, li manz de siav. Mi ador sa. Li mèt in ti pé. Alé, bon, ti poiv. É Julie, i fo lo kou d'min, ou la vi sa ? Toujour. Bernard, dèrièr la kaméra, ou va mèt in ti pé siav kan mèm. Non, oui, pou sa, i mèt siav, sa, sa va. Ah, je sais pas. Nou va dir, alé. La, mi la koup konmsa, koman pa alé ? La, konmsa. Non, nou va alé bien parèy, non. Ri frit konm i va Maurice. Atann. Mé mi di pa. On n'est pas Maurice, hein. Ah, bien Maurice, hein. Ah, la bonne idée. Oh. Isi, isi, i alé a Maurice une fois tous les mois, pendant 3 mois. Non, mé lé bon, la pou dé bal mové konmsa, mé sa va pa la tèt ou koi, la ? Oh, on se calme. Fé la pub pou Maurice. Bisous à tous les Mauriciens. Hein ? Alé, Maurice. Alé, Maurice, manz li. Voilà. Ouais, ouais. Voilà. Parske Maurice, pou dir, hein, ou koné kan Maurice i di, anou, nou, tout anou. Ah. Manz ali. Manz ali, hein. Manz ali. Manz ali, mé bon. Bon, voilà. Oui. Bon, nou fé parèy, sa, mé pa bezoin mèt siav. Mi vé li gout. Alé gout, hein. Alé, alé gout. Est-ce que c'est chaud ? Sé son zong i shap. Eh, la, la pa rienk mon zong. Sé son zong. Ah, épi tout i shap, la. Oh. La. Té, li mèt in gro koi. Lé sho, alé, gout. Èske i fo siav ? Ali, t'antann, alé, ali. Non, èske i fo siav ? Ouais, bon. Pran in pé. Mé in pé blan. Non, mé lé pa fini, la. Non, mé bien, bon. Ah, bien la koulèr. Bin. Bien la koulèr. Ah, pétèt. É mi trouv lo ri kantoné la in pé blan. Mé atann, la pankor fini. La pankor fini. Parske la, néna in pé i manz san krevèt. La, mi tir dabor san krevèt, apré mi mèt lo krevèt. Ah, dakor. Avèk lo krevèt, la, nora in bèl koulèr. Bin, mi pans ou vé mèt siav, mi mèt, hein. Parske san siav, la, la pa koulèr. Non, lo gou lé bon, hein. Mé in ti pé siav. Mé moin, ou aprann amoin koman i fé in ri kantoné. Ah oui, avèk siav. Gout, gout. Moin, mi mèt siav osi. Gout sa, siav. In ti pé mèm, hein, in ti pé mèm. Gout sa, siav. Non. Gout sa, siav. Lé sho. Lé sho, lès alé. Bien, ah, mé ti pé, ou va bril son min. Siav la. Ay, koz avèk madam la. Lé bon. Lé bon ? An fèt, sa va èt in siav inkolan. Siav inkolan. Excellent. Excellent. Hein ? Eh, di pa pou fé plézir ali, hein ? Non. Parske ou koné, son sheviy anfl, konm di Jacques. Mé sé malbar, ou koné. Hein ? Mé non, de lot koté laba. Eh, non, lé pa tro la, la, la. Eh, sa mèm, ou néna in ti sheviy, mé anfin, alon pa kan i anfl, hein. Ah, ouais. Oblizé rant an soulié. Ouais, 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 ouais. Sa Jean-Claude la di la ? Eh. Atann. Non, Jean-Claude, ah, ou shoot pié pou fé mal out soulié. Ah, défoi, mon pié i fé mal. Tèlman lo pié gonflé. Non, mé pèrsone i manz pa la viann. Eh, i fé mal mon soulié. Kan mèm. Ah, é mèm lapéti pou mon soulié. Mintnan, donk, fo mèt, mé ma rod in poin, sé pou. Non, mé la, mi mèt pa janbon, mi mèt krevèt la, koi la. Non, nou manz pa la viann. Natir. Natir pou kisa la ? Sé koi pa la viann ? Èn sèlman. Èn sèlman. Èn sèlman. Ladan, pou koi janbon la, mé parske Julie, dan lé mis, néna, i manz pa krevèt. Èn i manz pa krevèt. Pa de por, té, bin, mon noir, bin, la, voilà, bin, ékout, na de tou, hein. Le système du riz cantonais, lé excellent, sa. É parske, bien sûr. Tout est là. Ouais, si ou di, oui, en tout cas, là, dans le riz cantonais le plus basique que tu as, tu auras des petits pois, tu auras du riz et des œufs. Voilà. Hein ? Mé la, si i manz pa d'zèf osi, la, bin, lé bézé, la. Excusez-moi du terme. Non, mais même les œufs, mi suppose que si ou manz pa de viann, ou manz pa d'zèf, quoi. Ben, dans la logique des choses. Le végétalien, le végétarien. Végétalien, végétarien, tout à fait. Végétalien, ben, i manz pa ankor sèrtin truk, lé asé konplèks. Fodré d'ayèr ke mi voi lé spésifisité de shak katégori, mé an éfé, sé konplèks. Végétarien, i manz lé zèf. Végétalien, i manz pa lé zèf é lé poison. Lé végétarien osi, défoi, i manz pa poison. In semi-végétalien, alor. Ah, tu me compliques. Oh là là. É Bernard, kosa ou la rajouté la ? Non, de ri. De ri. Apré, ti poi, dé zèf. Hein ? É la, sa fé in pla pou koi, la ? Pou sak i manz pa ? La, fo mèt krevèt, la. Ah oui, la, sé krevèt. Julie. Krevèt, donk, i manz krevèt. Eh, ou fé rir amoin. Ah oui. Bonsoir. Je suis dubitatif. Oui. Dubitatif. Non, parske shé lé Miss, nou na sak i manz pa. Alor, ou manz koi, ou ? Moin, mi manz tout. Ah, ou manz tout. Manz tout. Voilà, tout à fait. Manz tout. Konm zariko, zariko manz tout. É an malgash, pou dir bon apéti, tu sais comment on dit ? Manz tout. Manz tout. Voilà. Manz tout. Manz tout. Manz tout. Manz tout. Voilà. Manz tout. An malgash, hein. Manz, bon apéti. Manz tout. Voilà. Et en espagnol, buen provecho. Buen provecho. É osi manz pa ? Di amoin oui, manz, hein. Tout sa manz pa. Kabri, sé tou. Poukoi manz pa kabri ? Parske mi lé malgash. Ah. Azafad, azafad, azafad. Voilà. Ouais, ouais. Ben ouais. É donk, konm koi, le système du riz cantonais, lé bien parske i fé fèr an sort ke tout le moun i ariv a manzé in ri cantonais. Ouais, mé moin la romarké, li mèt ti poi pou tout le moun. Ah oui, ti poi, ti poi, sé pou tout le moun. Universel. Non, mé sa, i fé déba, sa. Èske in ri cantonais, i mèt ti poi dedan ? I mèt pa ti poi. Dizon ke moin, mi mèt pa. Mé bon, mi voi ke la, mi manz, ma manzé, hein. Ah, moin, si la poz zoignon vèr, mi mèt ti poi. Parske an fèt, lo zoignon vèr, i donn in ti poi, i donn in koulèr. Hein ? Mé bon, sa va, Bernard, moin. Bernard, i demann madmoizèl de gout son afèr. Ah, parske talèr la, té pa sho. Lé sho, oté, oté. Lé sho, sa. Non ? Sé bon ? Sé bon ? La, nou na lo krevèt dedan. Ah, sé ékselan. La, ou pé gouté lo krevèt osi, hein. É ou la pé gouté. La, nou na lo krevèt dedan. Ouais. La, sa fé gouté. Na ke lé janbon pou linstan, la poin la, hein. Lé pa sho. Na ke lé janbon pou linstan, la poin la. La poin la. Eh, donn in pé François. François. Je vais manger la crevette, attends, m'attraper. Merci. San siav, sé pa vré. Mais il faut pas mettre siav dans le riz cantonais, il faut mettre après. Ah, ou sot ou koi, mèt in pé sa dan out min. Eh ben, ou sot ou. Apré ou kri. Ou sot, apré ou kri. Donk, nou tir pou sink pèrsone, la, nou tir pou sink pèrsone, donk lé pèrsone ki manz pa de por. Ouais. Voilà. Voilà. Hein ? Sé bon pou sink pèrsone, hein ? Sink pèrsone, la. Voilà. Alé, François. É pi, oh la la. Mèrsi, hein, erèzman ou suiv, hein. Bin ouais. Toujour. Parske si ou suiv pa, la. Ah, bin, pèrsone noré suivi, hein. Ah non, sa sé fine mor. Sé fine mor. Fine mor. É donk, la, lo zonbril, li va dénoyé. La. Atann, mèt pa tout lo janbon, mèt in pé, apré trap de ri, non ? Voilà, oui. Ah, i mank in pé de ri. Mèt in ti pé janbon. Bernard, donk sa sé la final, sa, hein, avèk tout sa, hein. Ouais, ouais, atann, la, lo janbon, la, lé krevèt é la, lé zèf, hein. Oui. É mèm du ri. É mèm du ri. É mèm du ri. É mèm du ri, ouais. La, i mèt du ri. Lé zèf. Lé zèf. Ah, dakor, dakor, dakor. Lo zèf, lo zèf. É donk, in ti sos a baz de koi, Bernard ? Du lay, du sos de poison, é avèk in pé kotomili dedan. Sos lay, Maurice, sa va ? Sa va manzé sos lay, Maurice ? Ah, bin sé sa. Eh bin, manz, oui. Roulo de printan. Roulo de printan. Ah, sé bien. Bon, bon, bon. Pou rajout in ti pé de ri. Bin. Voilà. É donk la, ou doi fèr in ri kantoné mintnan pou 25 pèrsone. Voilà. Hein ? Oui, 25 pèrsone. 25 pèrsone. Donk sé... Parske néna ki manz pa de por. Oui, mé non, non, non. Mé sa, moin lé sir. Eux, ils mangent pas de porc ni des œufs, tout ça. Donk, nou lé 32. 32 pèrsone. 32 pèrsone aswar. Konm koi, i rant 32 pèrsone. I rant 32 pèrsone. Ah, mé voilà, voilà, voilà. Non, gard Bernard fé son ri kantoné, démèrd, démèrd. Bin, hein ? Ah, moin, noré mi siav. Mèt in ti pé, sé bon. Li fé pa. Gout son siav avan. Gout son siav avan. Non, gout son siav avan. La koulèr osi. Il y avait i mank in pé de koulèr. Non, mé na ropinn. Na ropinn dan linstan. Bin, fo kas in pé lo bann grimo. Ouais, fo kas in pé, sa. Lo bann gason. Non, gout la. Sa, ou gout la. Mé ou la, ou pa ki la moin mal ban sèt po la, ou. Alé, fé pa konmsa, fé pa. La. Touzour la. Voilà. T'as pas siav, la ? Lo gou lé bon ? Lo gou lé bon. Ah, fo siav, hein. Koman ? Mé koman i fé pou la koulèr ? Eh, ou gingn pa razout in koloran ? Eh, mèt in pé siav pou li. Oui, sa démèl, sa di sa, ya. Ah, mèt in pé siav pou li, la. Atann, atann, ma mèt, lé bon. Parske ziska domin, Jean-Claude, sa... Talèr, konm malad, ti pa manz avèk sa. Ah oui, té, li va fé amoin prosé parske lo ri kantoné té pa an koulèr. Non, mé la kuizine, i manz pa solman avèk la boush, avèk, i manz osi avèk lé zié. Eh, la beauté des yeux. Mé si lé zafèr lé zoli, hein, é dan la boush, lé pa bon. Ah, par kont, oui, mé dakor avèk ou, moin, mi mèt siav dan mon ri kantoné. Trap lo boutèy siav dan la kuizine, alor. É donk la, sa trap siav, alor. Mé di, sé Julie ki mèt, sé pa Bernard. Manzé délé, Bernard, amoin. Manzé délé. Alé, bon. Bon, bon, bon. Bon, an tou ka, lo ri kantoné lé bon, hein. Oui. Lé zoli koulèr, hein. I mank rienk in ti pé de siav a mon gou é o gou de Julie. La, li fim pa. Julie, la, li fim pa. Lès ali vit. Non, mé la, sé pa Bernard la mèt la. La, sé Julie, mé, hein. Je mets, Julie. Je mets, hein. Julie, je mets. Je mets, hein. Mé la, sé la kuizine de Bernard, la. Eh, ah, ou konsomm avèk je mets, ou. Je mets, parske Jean-Claude, li èm sa. Alor, hein. Alé, je mets. Alé, é bin, sé ke banna la, non, lé bon, eh, i fo in ansanm. Mé Bernard i aksèp, Julie mèt in ti pé siav, li. Oui, parske sé nou, Bernard, parske sé moin. Bernard. Pa parske sé Jean-Claude, hein. Ou travay pa avèk sa. Ouais. Mèt in pé de kantité, kan ou lé fatigé, ou voi, mèt aou. Ah, li lé fashé, ya. La, li lé fashé, ya. Non, non, la, la. Ah, eh, fashé koué ? Ah, ou la di mi trapé, hein ? Sé la boutèy siav dan la min. Eh, ah, ou la di mi trapé, hein ? Na la prèv, ah, ou la di mi trapé. Alé, mèt ankor in ti pé. Mèt pa bonpé. Hein, mèt pa bonpé. Mèt pa bonpé. Gard pa son manzé. Gard pa son manzé. Gard pa lo manzé. Gard pa lo manzé. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Alé, zis pou di la, mèt in ti pé. Ékout, mé la pa mèt tro, mé... Eh, sé sa, mé romèt in pé. Oui, néna rougay sosis, néna kari kanar, néna dori, néna marmit dori blan laba. Edwige, kosa nou sa fé èk tousa ? Néna mèm tro, mon Dieu, néna tro. Oui, mé apré, néna ankor ri blan avèk rougay sosis é sivé kanar osi. Mé nou va gingn partazé. Manzé dé, fini. Eh, Jean-Claude, tu vois, nou la mèt siav, parske Julie, ah, ou té vé. Non, lé bon. Mé san siav, li lé bon osi, hein. Pardon ? Non, mi mèt la sos de poison. Ah, pa problèm shinoi, moin. Sé ke, o fèt, la, siav la, i fo pa tro, sé pa in piblisité, hein. Fo pa itiliz ali tro parske... Sa, dolo sakré, sa. Dolo sakré. Alé. Alé. Eh, sa la, tiens, sa dovan Alouman laba. Ah oui. Mé ma fiy di, ma la, dopi la, non, pardon. Ou di pa la prièr, fo mèt dedan, ou di pa. Ben oui, alor, ben, li mèt, li fé pa la prièr. Alor, eh. É voilà. Alor, lé zoli la ? Eh, bon, ben. Alé, gout, Esther. Ben non, mi èspèr ou pa problèm èk sa. Non. Bon, ben, lé bon. Mi èm sa osi, moin. Bon. Bon. Ah non, étinn pa do fé, moin, fé kit alimé, moin. Mi siav sho. Mi san lo siav. Oui, mé lé sho laba, té. Ah, atann in pé, ouais. Eh, mi siav azot sho dirèk. Siav sho, mé pa sa, lé bon ? Lé bon ? OK, alor. Ben, à la prochaine, Jean-Claude. Ah ben, nou, voilà. Big up Kanal Austral. Ouais. Hein ? É, OK, super, bientôt la. Konm sora avié, mé sa sé in ti kaz konm ou la fé la, hein. In ti kaz koman ? In ti kaz granmèr. Kaz laba la ? In ti kaz granmèr. Nou fé sa de lot koté ? Ben, sa rann in ti kaz granmèr, moin la. Oubien pétèt konm sèl-la ? Ouais, sa mèm. Ah. Mé nou na osi la Miss Métis 2018, lé la avèk nou. Oui. Kosa ou fé ? La, rienk pou fé sanblan pou tourné kan la fini. Mé mi tourn in ti pé. Non, mé pran dosou, la di, pran dosou. Pran dosou. Hein ? Eh bien, non, mont, alé. Oui. Ah ben alors. Quand même. Est-ce qu'on peut goûter tout de suite en même temps ? Pas de problème. Avec siav ou sans siav ? Avec un petit peu. Juste pour donner un petit peu le goût. Et la couleur, la couleur, la couleur. Pas pour le goût, mais la couleur. Avec. Oui. Avec. Avec. Avec sauce poisson. Bernard ! Ben, ou lé kamarad. Ou lé kamarad. Ah, ki lé ? Non, mé ou té travay dopi talèr, ou... Super. Eh, vien osi, vien. Vien, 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 vien. Eh, zot la pran in ti paranté, zot dé zot. Pas par isi. Ah. Eh, la ou té ni in kou kuiyèr la. Ou la antandi, li manz pa siav, li mèt pa siav. Sauce poisson. Sauce poisson. D'accord. Moi, je préfère siav, hein. OK, en tout cas, merci beaucoup de tout, hein. Merci à vous. Merci à vous. Voilà, ben, nou pas a tab tout de suite, alors. Allez, non, non, béké. Direct, là. Bon, lé bon ? Lé bon. Lé bon ? Lé korèk, korèk, sa. Super. Super. Atann, eh, Bernard, konbien di aou la done aou pou di mèt pa siav ? Ah, té, omoin sa. Eh ben, ma pèy ali kan mèm. C'est mon avis à moi. OK, alors. OK, ben, super. Allez, bonne continuation. Voilà, on passe à table tout de suite. Eh, ou koné morso la, mon fanm super. Bernard, sa tro Maurice. Comme Julie. Ah, mi di la prièr, voilà, Julie. Ah, ou di la prièr, mé Julie, mi di. An mèm tan, mi di vréman. Voilà, nou na tout tip de ri kantoné. Nou na osi le rougay pistash. Té, lé gayar, le rougay pistash la bien parti, alor. Ah, ah, mi èspèr nou rasé pou le demandé. Ah, nou rasé, nou rasé, nou na le ri blan, nou na le poulé. Le roti de Calix. Le roti de Calix, nou na osi ti rougay sosis, banna la fé. Le sivé kanar. Le sivé kanar té fé la. Té, mé nou na, sa fé manzé la. Ah ben, é apré, bien antandi, nou na le ri kantoné. Le ri kantoné isi. Nou na de koi manzé la, é sé in anbians inkroiyab, hein. Ouais. Kanal Austral, i donn pou manzé. Hein, i donn pou manzé. Ouais. Ah, ben voilà. I donn lanbians, sirtou dan Plézir Kréol. Plézir Kréol. Plézir Kréol. Lé bon, la fini. Ben, bon, oh, eh, on peut manger maintenant. On peut manger maintenant. Parske, na lontan nou atann. Eh, lé 23h30. Alé, alon manzé. 23h30, lé zanfan. Sé mintnan, non ? Ben, i na pou manzé. Bon, manz in ti pé. Alor, le saveur des nanas, sé koi sa ? Saveur des nanas, atann, mi sa oir in ti kou mon madam, mé ali i koné mié. Ali i koné mié ? Ben, ali i koné mié. Ali i koné plis de saveur, alor. Ben, ali i koné plis, ali i koné plis. Bon, alor, bon, ah, mé suiv amoin. Ben, vien, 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 vien. Eh, i paré ke, ah, ou koné mié le saveur des nanas. Oui, c'est moi la gérante des Saveurs des Nanas. Alors, c'est quoi, hein ? C'est une petite entreprise familiale. Nou fé que des apéritifs dînatoires faits maison, 100% fait maison. Mini burger, mini kebab, mini hot dog, mini panini. Tout c'est fait maison, samoussa, et cetera. Nou lé traiteur, hein. Nou fé osi les événements. Et voilà. Et mon mari, c'est le livreur. Ah, ou lé livrèr ? Ah, moin lé livrèr, sé pou sa. Ah, dakor. Atann, gard in kou sa karir la. Ouais, néna in karir de livrèr. Néna in vré karir de livrèr. Ah ouais, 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 li gingn porté, li. Vous pouvez commander beaucoup, il va porter. Voilà, il va porter, hein, ouais. Donk la, sa lé a kèl landroi, hein ? À Saint-Benoît, mais nous fait la livraison à domicile. Ouais. Et la livraison est gratuite de Sainte-Suzanne à Sainte-Rose. Ah, d'accord. Tout le secteur. De Sainte-Suzanne à Sainte-Rose, ouais, dans tout l'Est, alors, hein ? Oui, tout l'Est. D'accord, alors, hein. Oui. Ok, alors, néna in numéro de téléphone, je crois, hein ? Oui, 06 93 30 56 59. D'accord, les saveurs des nanas, oui. C'est qui, les nanas ? Alors, principalement, c'est ma maman et moi. Ah, d'accord, voilà, les nanas, alors, la pou lézot moun la. Non, ben, moin, mi lé zis le livrèr. Livrèr, alors. Voilà, voilà. Non, mé li èd anou kan mèm. Li fé lé montaz dé burgers, kan mèm, li donn in bon kou d'min. Et les prix, lé abordab ? Oui, très abordable, moins cher d'ailleurs. Les mini burgers sont à 80 centimes. Et après, il y a d'autres prix, mais après, ça varie en fait. Vous prenez en grande quantité, on peut dégraisser le prix. D'accord, alors, ok. Donc, toutes les gens, néna in ti manifestation chez eux, oui, n'hésite pas. Et que, bah, il faut appeler là-haut, oui, au 06 93 30 56 59. D'accord, voilà. Au moins, c'est dit. Oui, c'est dit. Voilà, alors. Merci beaucoup. N'hésite pas. Et bon, ok, à bientôt. Alors. Allez, à bientôt. Eh, in riyèt sosis. Non, in ti bout poulé. In ti bout poulé. É ri blan. Ri kantoné, pa tro pou ou ? Non, ah, mé pa tro, mé. Pa tro, alor. Normal, natirèl. Koté, ah, ou ri kantoné. Moi, c'est la totale. Ah, ou la totale, hein ? Et après, le riz blanc. Après le riz blanc. Ouais, premier round. Ah, d'accord. Après, le riz blanc. Et le même cari, par contre, parce que c'est super bon. Ah, super bon, oui. C'est bon ? Super. Mèm san siav ? Non, la siav dedan, la. Non, la pa razout an misouk, li la mèt dan le ri kantoné, mé lé in pé tro salé mintnan. Ouais, mé mi trouv ke lé in pé tro salé. Hein, parske mélanzé du siav avèk le... Mé lété bon mèm san siav osi. Le siav i donn de la koulèr, mé mèm san le siav, lé ékselan. Mé bon, alor, ok. Mé la, sé in ti instan, hein, parske zot tout la antrin de kuiziné, la. Antrin de kuiziné. Non, nou kuizine pi, la. Zot lé antrin de manzé. Non, mé non, parske mi la lèspri ayèr, moin, la. Parske mi la trouv in ti group laba, lot koté laba, banna lé an misouk, lot koté laba. Banna an misouk, la. Banna i manz an misouk, ouais. An tou ka, isi, lé kalm, hein. Ouais, isi, lé kalm. Hein, on diré banna antrin de manzé. Bon apéti, hein. Bien sa, hein. Alor. Alor, koman sa, si ou i manz konmsa su le koté, an misouk konmsa ? Non, mé laba, isi, sé Réna, konmsa. Isi, lé méyèr. Lézot i manz konmsa dan la min, konmsa. Oui. Hein ? I ral bien, i ral bien, i ral bien. Ah, ou manz lé bakèt ? Non, bin, moin, konm mi an karèm. Ah, ou lé an karèm ? Bin, mi manz soja, ouais. Ah, ou manz soja. Donk, sa, sé in rougay sosis soja. Non, non, sé soja légim. É koman ou kuizine sa, ou ? Bin, an kuizinan, bin, mi rousi mon zépis. Ouais. Apré, mi mèt mon soja dedan, mi fé kui ali. Ah, avèk in ti pé piman, tout dedan, li pas bien. Dakor, kan ou lé an karèm konmsa, ou manz ke dé... Ke légim. Légim. Oui. Ah, dakor. É konbien de zour i dir out karèm konmsa ? Bin, la, ma pran dopi lindi ziska domin. Ah, ziska domin, alor. Ouais. Donk, in semèn ? Oui, in semèn, ouais. In semèn, alor, oui. Hein, é kèl sérémoni sa i marsh pa ? Non, non, non. Ouais. Non, sa pou moin, la shapèl, moin, parske konm ma fé in promès, bin, mi doi alé la shapèl, voilà. Dakor, alor. Ouais. Ok, alor. Ouais. Bon, bin, bon kouraz, alor, hein. Ah, bin, mèrsi kan mèm. Mi di pa ou bon kouraz parske la pa bezoin di bon kouraz. Non, bin, le kouraz, lé otomatik, voilà, lé otomatik. Hein, lé otomatik, alor. Oui. Hein, sa lé dan le kèr, sa, non ? Oui, lé ladan mèm, sa, lé ladan, lé ladan. Si ou noré pa di aou sa légim la. Hein. Ou té pans a la viann, ou gard ? Mé mi koné, mi koné. Hein, sé pa avèk in malbar konm moin, sa. Voilà, ok. Hein ? Donk, ou la bien vi amoin. Ah. Par kont, aou la, la pa karèm, moin. Mé bon, alor, ok, bin, nou artrouv alor. Mé bon, mèrsi. Ah, nou artrouv, hein ? Voilà, voilà. Sa fé in trik bien, bien, poulé roti. Poulé roti ? Ah oui. Ah, dakor, voilà, ok. Ah, ou ri kantoné, alor ? Ouais, ouais. Hein. Konm ti banna apré léfor, le rékonfor. Bin voilà. Voilà. Voilà, ok. Alor, an tou ka, mèrsi bien. Mèrsi, mèrsi aou, mèrsi, mèrsi, ouais. Bèl soiré. Super, super. Bin, nou artrouv la proshèn foi su Kanal Austral. Ok, pa de sousi. Sé bon ? Ankor in foi, konm di banna, big up Kanal Austral. Sé in shèn i pèrmèt anou partaz tout sak nou na su le kèr. É mèrsi ankor. Dakor. Ok. Mèrsi. Alor la, vréman, lé bon, hein ? Lé bon. Kosa i fé ? Nou artrouv la semèn proshèn ? Bin, nou artrouv la semèn proshèn, alor. Alor, nou artrouv la semèn proshèn, hein ? Oui, pa de problèm. É bin, nou artrouv la semèn proshèn, konm dabitid. Sa fé 10 an ke sa dir. É sa dirra ankor sur Kanal Austral, bien entendu. Allez ! Big up Kanal Austral ! Allez, à bientôt ! Kréol avèk Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.